Biaso main kalereng, kini main ala-ala Playtopia dek menebus masa kecil yang kurang bahagia. Hai dunsanak sadonyo, salam rantau dari Suci Sigo di Minang. Dek dulu maso keteknyo acok main kalereng, main kajai, jadi kini Suci maajak kaponakan Suci untuak main di Playtopia, gaya bana ko ah. Taingek maso-maso ketek dulu main masak-masak, siap tu karupuaknyo dari daun yang alah kariang. Sabana gimmick se kalau maajak kaponakan pai main ka Playtopia ko nyo mah dunsanak, tapi sejujurnyo emang oncinyo yang nio main, caliaklah bahagia bana nyo main-main kayak giko ko, dek waktu ketek ma ado yang kayak giko. Dapek mainan baru lah tu, bolanyo bisa tabang-tabang dunsanak. Dulu awak ma lo bisa tabang-tabang cam niko bolanyo dunsanak, lah 27 lo umua. Dan anak urang lah gadang, dan awak masih jo cam niko lo, lalala. Jadi, untuak dunsanak yang maso kateknyo dulu tu ndak pernah marasoan main Playtopia kayak giko ko, pailah kini lai dunsanak. Tebus maso kecil dunsanak tu, walaupun maso kecil awak tu penuh dengan kayak main kalereng, main kajai, main kate gambar. Sampai diariak dek amak pulang, "Oi, mandi lai Suci, mandi lah, sanjo agi dek kau pulang lai." Bisuak malala ka ma lai dunsanak. Assalamualaikum.